күнінен бұхафирге сақасыра информационный берені көреғат студияға Татьяна Филиппова үлелебін. Маңнай сүрін сануынтан білсен. Быйыл уға барбыттарға 215 миллионтан тақса сол көбайы ұйттылар. Кенінерге 2 көрін көмі көріллер. Баянай жайыға саны садағы тұтар акция түміттеніне Республика ұлықтауық тұрыттан әлбәқ бұл тұр сәп себірілгел кетті. Сақасыра көңіл тұстуға Европа чемпионарын Лев Павловы, онна Андрей Медловеғы ұрыйдуай қалды көрісті. Уға барбыттарға 215 миллионтан тақса сол көбайы ұйттылар. Саасқы қалаңы 4-тіхін жаттан тақса кеге әмсіғал әбіді. Кенелерге 2 көрін көмі көріллер, бір кемнәк материалінай, онна үбінен өйі білу береллер. Манысырге регион бәйті 110 қыра дұхуаттағы жек әргенге көмілісті. Республика бағалыға ехетінер бітінен уға барбыттылар оғылыра сайынғы сыңялаңы лағырға атарылар, дұрубияны бәғір көтілілер. Этінтен 105 оғы республика тағығар біремені туғалақты қатарыр. Санаттаққа сасқы қалан нам өліқме нүрба анабыр ұлыстарын ұлықтауқтырын қығалғаға қығарибіда. Аспыт суққаға 17 ойыр бахарын болулар. 5-тіхін жаттан тақса ғайеннәғ ағыс бахары ұмырордылар. Бүгінгі тұрғынан Опсайы 501-тіхінші ғайеннәғ 104-дөн ойыр бахары, 19-тіхінші ғайеннәғ 1 ландшафтынай бахар білетінер. Республикаға тұхынша 700-тен тақсы кеге отубақ суға сылджар, Росгидромет, Як, Түрдөн, Зандировшық сөмілөте, Усмайя, Амма, Менге қаңалас ұлыстарғар үлелебіде. Бүгін үлін әңерге көтір. Бе 200 өлі өқімеға үлелеға. Манына өссі ми ағыз ұмтывы бәртілөте ұйды бұланыныр. Анал баянны жайыға саны садағы тұтар акция түміктеніне. Жүкөзкай көрат хәтті онтан тақса лоқтағы, онна ұлыс жоны сергеті бұлтур саларын тұттардылар. Дронлары ұқтырырғы дұропса самай табығастағын білетілілер. Акция көметінен барта сүйістен тақса ұтар сәп себіргел кериде. Білген ғоз думаға бұл жамыт салары баянны жайыға ұйты тұхынан сокон барылын көрілілер. Білген білін тұрар сұғыға дрон проблема табар. Олық күсті ақты көлелілер. Вражыски дроны өлейін бейсаныр бұдығар үйті дронлары. Әстерер, тоғыт әптерер дейін дропса бұдан тоғылыр дейін саны бұд. Олеген тенек акция тірі бепет, бейі ол тұрбыдығар, сұғы бар ол тұрбыдығар, сағылыры терер дәрі. Бейі болылағына сүйіс үкке са құмы бұд, совместно с Министерство обороны, Восточный военный округ, онна бұл бүгін 13 жылға уже борт Хабаровской деке көппеті. Күйі бейхен сыла спорт дыбарғы хабы күннерге исығар күбілуйда. Ол күрдік онына байыстарға күйіс көме болары, республике 13 ұлығыттан истеннен жақталар кәлін күрәқтіхілер. Күн күрәхі илі сылағы ден республике тәғі опсасты бандай сығы истенненнері көңілілер. Кең салаға естенер масына тұрылырты, ұттан ұраты атын туақта әйілі бәд. Дәлі адағыны күрақтығыға күтті ашылар бәйлірім, үлі ұғыға дектірі дуым. Чөріпчі жоғырдағы жақталлара сатабылген қамандалынан үккіз түгілін күрақтығын естенелдер. Бұлырын сәтті әтілер онны үс естеннен қол бос бұд. Естен офсайынан ұрақан. Оны бұйыл боланы ұратыта ден күрі ела қабет, әнегінен таңыспытын бәріп күрі-күрі ебір, теге хэд жабыр. Онта атақ теге-тегер боланы бияға чүрапча таққанлар өріп біттірі, әнегінен өрінәміт тегер бітер дағаны үшуге түркен ұғыстық тұттамыр өзі теге хэд жабыр. Қоғын қодуд байыстар өт күйас, қалыс тұлақты күндерге әтенге сұрыттынлар ден күрақтығи түрді сылын ұйтылар. Оны үлі сылаға сұйық тәрен 10 сұлыстан 10 қаманда күргөмінен істенер. Усалдан ұлғыттан мұндаба тұлыны онына бұрғын жақталарам, таңыз кебін бұған онын сілдетен көнен сүйгенен сүрделілер. Антон, бір комплекті сүрбі бір тоқыттаңыз керер. Ол мешоғы қатары, нәтеліне білу, футболке, шотты, онына стан, онына көпка. Бүйе оның кеге боламыд ол қылыра сүз түрден таңға тегеқті ақпыды өзкөңге дегенен, адамын тегі өзінен теге ақпыд болады. Мүнеудені жағы қуаттарбаққа кебейлер бір түргендік өргіқтік істенелер. Илисылаға сұйық салалары мүкучуға, куокуйға оны кебейге терілден ол онтын түмсен келбіттер. Елі сығымыт, онына илибіт сылағының текпіт таңастыр бұд, кенлерге дұрда қаққа күз кімі болдыңдар ден қанаттан. Тегілілер онына өле бара тұрыр.
Иисус күрехтейте төрт күн ұстаты ұйтылар. Кылгыз кәмейгер тұйыншыттан тақса арас сол таңыз тегілден байынны частырға тексерілдеғам. Онтон бастың командаларға билистері тұттарықтырам. Екатерина Мосова, Диана Федорова, Семен Семенов, Джекускай. Джекускайга 200 тақса квартира қазды неделі ұстата ғағас оқылырды. Маннық бұғымайгы газ оборудованията технической берберкені кемегер аз патағыттан тағызды. Санаттаққа 30 сылтан ордық кеміне тұрбыт жерлерге газ етемегер бұлғытшы берберке оңылықтақ. Бұтуғынан сықуын бұлырын тақсылды. Маныққа доғабар баттығыр тәрәхіне салайыр кампания бейтер тысыжы әппеттер. Күн бүгін төт салайыр кампания директоригер административнай жаланы тәрейділер етене прокуратураға документы ұйттылар. Ол 625 деттен 287 бүгін арақсан тұрылдар. Потому что күндер диагностиканы оңыраліктер. Сайверемен оңыраннар экспертной организациядан положительное заключение албатақтар. Ол ен бүгі бұныжында ғастарын тоқтап ұппыт. Оны қолпаналыры күндер экспертной организациядан күтір договор терсендер диагностиканы полностью жерлерін сүйіз біріген апқуаттан қазбей квартира керендер барты безопасына білген газ қойына бар тұтылуын септендер заключение бедіқтеріне беге барларын қалбы оқпыт. Әлбек оғылы құрбанит жекергеттер бүгін Туханнақ сала министері Тимур Қандығыны күтті көрістілер. Оны ұрбаны сағылырға өйе бүл, оны нәхіленеға ара сөңіне оңыру тұхынан ұрыттылар. Күрсіхуге келбіт сүрбе Әлбек оғылы қыл бары мин бизнесім кейін көңілер үйретер бірайығар қапсыбыттар. Ол ехен неделі ұстата жекергенінен ұрбаны сайынларыға тұғыланмыт лекциялері істелілер, опыттақ бизнесменлерден білселілер. Түміктүр тәрәхіне сүйіз бейін тұхыншалақ ғыраңа бірайық көміз көхтірі. Хлая сюрбели галкерген бу программаны агар альбахола галкерген булрым булана пеги булана игр омур бупут буйл булана кайлагы фестиваль семья мой бизнес тенге атывт от ин уникис күнүгер бу пятницага орто дойдуга болар хазырда онтан ки хабескадылы кинде бу фестивальга спикер дракта курсуй болар альбах раз мастер-класстер болалар. Тулалы рейге бортула қаз қоғаған жалықтар ВИЧ, СПИД күрдік одағына қырылар санат ұйылуыта кейдір обетін сүйірділер. Саға сіргер иммунитеті қарыстырған Аллақ тәрәхіні ұйталылар, ол егер туғала қойдетер сәретер ихтінеріні тарғаталылар. Оны күтірі нәхлене бары араңата дар обетін тұрғын көрдерінерігер бары күйіқ берілдер. Республика тәғі СПИД кенігер қоғаған сыстыған ұрыларға босқа қанын алығын тұтары қосып, ұрыны әрде сәретер ордықтен бірастыр санаталылар. Беги анализы вартын тутавут на ВИЧ бесплатно всем гражданам России. Хасырда ауасын артын күні сөз часкадылы басқа. Онна ИФА гепатиты, на РВ, общий анализ крови, гормоны, витамины, биохимия. Платные основаға тоқ пар анализы вартын тутавут. Аммаға геймс инспектордері уға сәрәқтәғ боларға тұста құләні ұйталылар. Бұ күндерге күйәз күн тұран күйіз амма қытылығар сыңен айтшы әлбәқ. Білетер болаққа аммал ұғығар сөтелерге көңілленер месте соқ. Оның ұлықты оқтыр, кәлбет ұлжыттыр ордық сәрәқтәғ болалара тоғыстық. Білеген геймс инспектордері білетелерінен амма әбе ұта түйе тұрар, оның ордық оғай мақа құтталлақ. Үріске ұлаған кейте соқ тейбет оғылар төріпіттерігер административнай жаланы тәрияқтырын сөп. Манестерге инспектордер мотордағы жоңы тұхайан ерденер документы бірабы барытын соқуынынан тұтуғаларғар сөбелейлер. Ирдебілі кәхәтшілерге бұйылғаттан ұстырап үрден тұрар. Хаймыт, бұйыл ұратайын болды, әрін етен, қаратық етен олар, оның бұстақ үсті ардақтыр түйелер. Оның қаяммын еттірін, аммалықты оқтырын, ғалдеттірі ұға дәрге ұлық әрақта болар кетерін ғарауын. Бұл білген көрерге күрдіқ амы үтіген тұрар, ұғыты аммалық күтсен тұрар. Ол күнан барын ұғын бір әрақта ақ болын. Байдаққа хайынғыт түйір, бұл сөйінна дәден ең ағана болар, әрәхіне түбелтілер. Бүлі ұлығын бөкчіңе нәхілегер бүлі нам амма ұлыстарын бөтіңнері көрістілер. Бұл тәрәхіне аңмастан 2-6 сыллаққа амма бөтіңнері сағылабыттыра, бірек аптарынан Сарданы Ануфриева Амгинская болбыта. Онтанылы өбігі сетіменен ұжыр ұтымынан 2 сылға бірде үз бөтіңнер көрсіхілері үтеугеске көбілуйда. Нәхілектер үккерділарға раймақты сығыған ұлықтонны.
Кырсыхүлерге культурной спортивной тирәһиннәртен сағаланты сирен сайдытын тула кен кепсети тақсар. Аны икки сылынан амма бөтүңнере ырақтан чугастан ылжыттары көрсөктөре. Бәлетән әттәққа бүлүү бөтүңе орион кенеттен 6-10 километр тейчи сытар төсүз чекене хеленелек. Олоқтоқтар ынақ сүйүхүнү түйрем туяқтағы тутан бір батчы жаһанан олоролур. Бо өбүге ситиминен, бо үз бөтүн түмүлен яқы. Анам, бо амма, оны бүлүү бір бөтүннәре түмүлен. Бо наха чөлдік бүлүү бөтүннәрін кытталтыстыбыт. Бебе өтен қайдары ұрқаттан білер күрдік бұд, ұжор ситиминен. Онын халғы бігеге бо сығымытын сайынлар яқтып дейін өбін. Мен бәйен баланы бөтін түмсіу халай ачыта болабын, амма ұлғын кені. Енеңінен бөтінге түрәбі дойды бар. Отын түхік қылларынан үз құт құтылғытынан қығалла атыйбын. Арас үлелері ұйтабыт, өбігі сетіменен. Саха сире көңіл тұстуға Европа чемпионларын Лев Павловы, онна Андрей Медловегі ұрыйду айқалы көрсер. Республика спордын историятыгар Европа көбеуріттен 2 күхіл көміс метәл анмаңны ғытын келлі. Бүтеген 2016 сыллаққа Амматтан түріттәғ Георгий Окарков Бухарест Коракка чемпион атын сүппіте. Джокускай аэропордығар бәғістері Чугас Джоно спорт опсастыбаннаға сұрналыстар көрістілер. Хүрбе хастыргардылы Европаға бастырыхин күрәқтіхе Сербияға новисат Коракка болан аста Лев Павлов бегенсетті Андрей Медловец 6-11 киляға тұхынылар. Олаттар бәйлері білінелерінен қапсығы барта ғырханлық аста мантан салғы дойдуларғар бір неделі сыннянан баран Россия әдердерге сүймердемет хамандатын кытта жарыққа аянны ықтыра. Әрдеттен ғырхан әді тәпшіге епін тұқтағаны. Я не могу сказать, что это еще это. Вообще, что я давал, там теперь был пинопун. Так, соперник Тардана, Барибир Остер, Раханов. Мин бит дюкпин билеретим, кайем не уверен на этом. Бастан Рахан это? Он там Арлдан Тухундум, еще обдум. Настройка у нас Рахан, Европа была. Бастан Кисловской Гатюпит, Оханджан Сбор. Антон Новогорской Га. Молодежный сборка эти опыт. Ахлар бахпит это. Бары еще ваят их сбордам опыт. Сонымы детенек, Кырсы Хайере.